momento in cui due ragazzi si fidanzano e il ragazzo va in casa dei genitori per dare la sua parola, per, dare, per presentarsi, come si dice a Napoli, per trasì in casa, come si dice a Napoli, no? Allora viene imbandita una bella cena di accoglienza, stanno tutti quanti a tavola, il padre, la, la fidanzata, la mamma la fidanzata, la zia, il nipote, tutto quanto a tavola come usualmente si fa, perché quando arriva il fidanzato tutto quanto sono curioso, sono curioso, allora giustamente arriva questo e si siede a tavola e iniziano a mangiare. Come appena il fidanzato si mette a tavola, ironia della sorte, che succede? Pure alla sveglia e ci no, come si dice no, un dolore di panza, un dolore di panza. La diarrea. Una smoppa di corpo. Una smoppa di corpo. E lui non sa come fare perché gli viene da, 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 da fare aria a questa situazione, già fa, non ce la fa, deve esplodere, deve esplodere, sta sudando freddo, non ce la fa. Ha da fare una fatica. Ha da fare fatica, non ce la fa, non ce la fa, e mantiene, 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 mantiene. Tutto ad un tratto, per fortuna arriva un cane, un cane era fidanzato, arriva un cane fidanzato e si mette sotto la seggia, sotto la seggia lo fidanzato. Lui, poveretto, non ce la fa, non ce la fa più fin quando non ci scappa veramente un pirata. Una fatica. Una fatica, ci scappa, ci scappa sta fatica. E inizia a arrossire, sta male, non ce la fa, dice che figura di merda ci fatto. Però arriva la voce della mamma della sposa, dice Fox, il cane. Fox chiama, è il nome del cane. Il cane, sì, perché il cane si chiama Fox, dice Fox, Fox togliti dalla sedia. Eh, allora giusto. Un napoletano. Fidanzata, dice, ah, finalmente. Allora mo, se pensano che è un cane, allora mo mi rompo la fa, che si... Ne posso fare una fatica. Sì, sì, mi viene coccata cosa. E mentre stanno mangiando ci viene nata e non fa nata. E la mamma, Fox! Fox! Togliti dalla sedia! Mangiala ancora innanzi, tutto ad un tratto. Fox! Fox! Arriva la quarta, la quinta, la sesta, la settima, bella e buona. Eh, interviene il padre della fidanzata. Fox! All'ennesima scorreggia. Fox! Te leva sotto sta seggia, ma che schietta che vista da capo in capo! La mia, un napoletano, mentre sta a letto, sta dormendo, si sonna, si sonna che è morto e saglie in paradiso, vede a San Pietro e fa oh Gesù, San Pietro, è morto. Eh, e sei morto. Dice con me non ci sono dato manco a mia moglie, nemmeno a mia moglie. San Pietro tu mi fai un piacere, tu mi fai scendere con la terra, io già sono a mia moglie. Certo. E come faccio? Faccio San Pietro. Io ti posso pure far scendere, però se mi chianza qualche animale, a gallina. Tu sei una gallina, ti faccio scendere a tipo gallina. Un napoletano dice che già fa, tutto per tutto, e scende a gallina. Scende sulla terra, sta a gallina e vede un bullastro a gallina. Vede la gallina, vede un bullastro e dice che sei morto pure tu. Boh. Mentre sta parlando, sta gallina, su napoletano, in somiglianza di gallina, fa un marò che male panza, che male panza, e, e fa un uovo. Com'è bella, ma ci libera la panza. Ho fatto un uovo. Mentre sta guardando l'uovo, una Maronna che male panza. Uh, mettiamo nel rete e fa la tua. Ah, mi sono liberato. Nata volta male panza. Uè, uè che male panza. Mettiamo nel rete e fa una tua. Mentre guardo l'uovo, la moglie in tuo sonno fa, voglio, ti stai cagando sotto.